Nyob zoo, nyuam qhuav ib ntus dhau los no muaj neeg nug kuv hais tias kom kuv nrhiav tsob nroj no rau nws no hais tias zoo tshuaj, zoo tshuaj dab tsi no es kuv cia li tsis nco qab lawm es hais tias muaj nqis heev no na, es seb zoo tshuaj dab tsi no ces nej leej twg yog tus toob kas no ces me xeem rau kuv tau na, tsob tshuaj na. Tsis muaj ntau kiag na, tsis muaj ntau kiag li, muaj tsawg tsawg xwb, muaj sib sib tsawg tsawg xwb tsob tshuaj zoo li no na. Zoo nkaus soj, zoo nkaus tsob niag nplaum tsawm tsawv los yog tsis nplaum ne, nplaum tsawm tsawv na, tsob niag nplaum tsawv, tus koj muab nyem no ces nws nplaum tsawm tsawv na, nplaum tsawm tsawv ho tus nplooj me me aiv no. Nws muaj nyob rau tej qub teb xwb os. Seb leej twg yog tus xav tau thiab leej twg xav tau no ces nug tuaj na, nug tuaj kuv mam li tuaj nrhiav rau nej os. Nws muaj tsawg tsawg xwb, nws muaj tsawg tsawg xwb na, tej qub teb muaj tsawg tsawg thaj thiaj li muaj xwb os. Muaj qho nyuag tus xwb na. Tus neeg yuav ntawd na yog leej twg lawm na, nws twb xa kiag ib qho video me me rau kuv thiab xa kiag ob peb daim duab rau kuv na. Seb yog zoo tshuaj dab tsi no, nws hais tias muaj nqis tas zog thiab zoo tshuaj dab tsi no na. Leej twg pom thiab xav tau no ces me xeem rau kuv na, kuv mam li nrhiav xa rau nej os. Tsis muaj ntau kiag na, muaj tsawg tsawg xwb. Kuv yuav muab fwm tseg, kuv muab fwm tseg tsob no thiab muaj ob tsob puag tod thiab, ib tsob nyob ntawd thiab na, ntawd ne, ib tsob no thiab. Me xeem tau na, seb leej twg xav laib no ces nug tau na.